Og áfram með smjörið í föstudagsþættinum á N4. Við ætlum að heyra af afmælisbarni sem samgönguminjasafnið í Ystafelli. Og hann kominn til mín, Friðgeir Sverrisson. Velkominn. Pabbiðinn, það hefur verið gaman að fá hann, en hann bara getur ekkert slitið sig frá safninu, ómissandi þar, ekki satt? Það er mjög erfitt að fá hann til að við ekki að segja það. 20 ár síðan samgönguminjasafnið opnaði og þú þekkir aðeins söguna, þú fluttir þangað 10 ára gamall og bjóst þarna og sástu þetta gerast eða eitthvað? Já, við fluttum austur með 2000, sumari 2000, voru 2000. Já, já. Þetta allt í einni súpi hjá mér, þetta var eitthvað það leiti sem við opnum sefnum, skemmuna þar síðan. En amma þín og afi byggu þarna og, og svo flytti þið þarna eitthvað, rétt fyrir 2000, ja, 2000, já? Þau flytja norður 46. Já, afi og amma. Já, og hefja búskap og afi náttúrulega var ekki sérstaklega mikill bóndi en hann byrjaði fljóta að hérna, sýsla með vélar fyrir bændunar í kring. Og þannig byrja þetta kannski, er það ekki? Já, það er þannig sem það byrja. Þá fara svona ýmsar gamlar vélar að byrtast þarna og bara daga upp í jafnvel. Já, hann er rauninni náttúrulega þurfti að afla sér, hvað sem maður? Vara hluta. Já, vara hluta og eigi eitthvað að byrja þeir sko. Þetta gast ekki panta þetta af netinu sko. Það var ekki net. Nei, þú vartur að eiga þetta í bakgarðinu. Já. En já, það var síðan á 10. áratugnum sem að hugmyndin vaknar eða jafnvel fyrir, ég veit ekki, kannski áður en ég fættist mér að segja. Lásaldi í loftinu? Já, þetta lá í loftinu að það væri að þyrst að fara að smíða eitthvað yfir þetta að byggja eitthvað yfir þetta að við flytjum hann um aldamótin. Og þá er bara verið að setja þetta í gang eitthvað? Já, þetta er allt saman í einhverju svona belg og byðið þarna, það er fyrsta skóplustungan 98. Já. Þá náttúrulega fyrir allt í gang. Já. Við náttúrulega byrjum á því að þurfa að taka til á svæðinu, sko, þar sem að skemma nátt að vera. Hefur einhverja hugmynd um fjölda véla hana þegar þið voru að byrja? Ofanjarðar eða neðanjarðar? Ofanjarðar skulum við segja. Sko, nei, það er engin leið að vita það, sko. Við náttúrulega byrjum reglulega á því að tökum svona smá skika og ætlum að laga til á hann og þá kemur oft eitthvað í ljós úr búin að draga ofan af jörðinu og kannski ferð aðeins að róta í sinunni, sko, þá kannski kemur eitthvað í ljós. Einhver fleiri vélar hann undir. Já, þetta er ykkur tala plus mínus eitthvað, sko. Já, þetta er alveg fjöldi vel og fólk sem keyrir framhjá það hefur séð árum saman þessa miklu véla fjöld, sko. Þessa hrúgu. Svo við kallum hana. En nú bara búið að einmitt gera einhver verðmætti úr þessu, þetta er bara, það er endalaust verið að gera upp vélarnar og gera þar fínar og glansandi og flottar og nú er það bara til sýnis þarna bæði inn og út eða ekki. Jú, þetta er, já, við náttúrulega kannski upprunalega hugmyndin var að náttúrulega við vorum hæfilega bjartsýn kannski til að byrja með, við höfum aldrei búist við því að hafa áhugin og rauninni móttökurnar væru eins og þeir væru að sko það er verið að ringi okkur og bjóða okkur vélar til annarkvors bara geymslu það jafnvel bara gefins. Já. Og við erum með sér í þeirri aðstöðu að þurfa stundum að hafna fólki. Það er ekki endalaust pláss. Nei, það er allt stút fullt sko. Og þetta er eiginlega, við þurfum eiginlega bara að fara að byggja eina í viðbót. Já, komið að því að bara byggja meira. Já, já. Við eigum alveg teikningar fyrir fjórum skemmum sko. En þú veist, það er bara hversu mikið. Það kostar. Já, líka bara mannskapurinn að viðhalda þessu sko. Já, já, já. En svona vélar þegar það er búið að gera þær upp, segjum bara bíll eða traktor eða hvað þetta heitir allt, þegar það er búið að gera þær upp svona glansandi fína, þá vill maður náttúrulega koma þeim undir þak, ekki satt? Maður vill ekki hafa þetta eitthvað úti að grotna. Nei. Það er kannski þar sem að skóin kreppir að núna eða hvað, það er bara fyrir að eigi ekki pláss fyrir fleiri. Það er bara eiginlega ekki pláss sko. En veistu eitthvað, traffíkina sko, hérna... Fyrir eða eftir COVID? Já, ég var að segja fyrir COVID. Sko, þegar ég bjóði þannig, þá voru að fá alveg sko, 5000 plus á sumri, sko. Já. En síðan náttúrulega flytti ég burt, flytti söður 2012. Já, og þá heldur þetta bara áfram að aukast þessi, ekki? Já, þá er náttúrulega þessi túristabóla að færast í aukana, sko, og náttúrulega dýnamikin í eða sem sagt dreifingin af þjóðveitnum er búin að breytast mikið. Það var alltaf náttúrulega verið svipaðir fjöldi af Íslendingu sem hefur verið að koma. En erlendir túristar aukvitað þetta líka? Já, mikil aukning í því. Aðalega, já, fólki sem að svona er á ferðalagi á eigin vegum, sko, ekki rútu starfsemin. Og pabbiinn er þarna náttúrulega potturinn og pannan í þessu öllu saman að gera upp félarnar og vera bara að taka á móti gestum eða hvað, þarf hann ekki að ráða mannskap í þetta? Þetta er náttúrulega rosalega mikið sjálfboðin og sé náttúrulega mamma alltaf með, sko, líka, með já, þessu, og bara fjölskyldan reynir að hjálpa staðið, þessi hópur af fólki, þessi
bíladellum menn, sko, þeir hjálpa stað og þetta rosalega fallegt, sko. Já, hvernig... þeir koma kannski bara og gera og græja. Já, já, koma alltaf saman. Bílaklúburinn kemur reglulega, já, það er sko ómetanlegt hvað bílaklúburinn og á Akureyri og náttúrulega bara fólklúburinn og fleiri sem hafa gert til að hjálpa okkur, sko. Ég veit ekki hvar við værum án þeirra. Robert. Gott fólk. Og hérna, já, í rauninni, samt pabbi er alltaf miðpunkturinn, sko, en að alltaf fólk sem er kemur að hjálpa. Hann fær fólk hérna á sömurinn í aðstóða sig, en þetta bara taka móti fólki. Er þetta leiðsegi, er ekki bara þröng, kemst fólk, hvernig? Við reynum, sko, við komumst ljótt af því að við reyndum að hafa gott bíl og milli bíla, það annarkvort þarf að hafa mjög gott bíl. Eða ekki. Eða eiginlega ekki neitt, og því ef fólk, ef þú hefur reynir eitthvað aðeins, þá fólk að tróða sér með töskur og rennilása og svona. Þannig að við ákveðum, sko, það kom svona ákveðin tímapunktur að sem við gátum ekki haft sómasamlegt bíl, þá bara þéttuð alveg. Þá bara reynum við að loka svona aðeins, sko, en það er náttúrulega leiðinlegt, sko. Já, en já. Það væri frábært að hafa eina skemmu viðbútt, en já. Eins og við segjum, hún myndi bara fylla strax, já. Sem er kannski, já, svona first world problem, svo ég sletta þessi. En sko, á sumrin, setið þið eitthvað af þessum bílum út bara til að rýma aðeins eða því að það er kannski líka betra veður allt í lagi að standa út eitt sumar eða... Já, já, það eru... Tölvöld margir úti kannski. Það eru náttúrulega vélar geymdar úti á sumrin og síðan stundum náttúrulega geymi við eitthvað á vetunar fyrir kunningja og fólk sem hefur verið að hjálpa okkur sem að ferð þá yfir sumartíma. Ammælisbarnið, er eitthvað hvernig fyrir eitthvað svona haldið upp á þetta ammæli? Ætlaði að gera eitthvað? Já, það verður sem sagt á laugardaginn á morgun. Já, einmitt á morgun og þá hérna þá verður svona uppákoma svona með hóflegu sniði náttúrulega er COVID og allt svoleiðis að frá 2 til 5 á sem sagt morgun verður boðið upp á kaffi, léttar veitingar og skilst það verði svona létt tónlist og ég reynir bara svona þessi stemmari sem við erum alltaf að hafa, fólk kemur saman, bílaklúburinn alltaf að kíkja, hann alltaf alls konar flottir bílar sem koma þá. Það eru húlum hæ hann. Já, við ætlum samt, svona, já, við mynd bara passa upp á fjarlæðamerkin og spritta sem við komu og þá sem hendurnar og svona. Þú þurftir svolítið að, svona, ekki kannski skamma pabba, en þú þurftir svolítið að vera skýr við hann að loka í COVID, því hann langaði kannski ekkert svo mikið til að loka. Nei, já, svona allavega að vera varum svona hættirnar sem að stafa að kannski einum sameiginlegum hurðarhúni eða eitthvað þannig, sko, þarf að passa upp á. Þannig hann lokaði. Ég segi nú ekki skamman, sko. Nei, svona að þetta er aðeins að... Þannig að hann langaði ekki að loka það nokkuð. Nei, þetta er náttúrulega að við viljum ekki loka, þetta er náttúrulega að fólk þarf að hafa eitthvað að gera og við fýta ef að fólk er að ferðast innanlands að geta komið og kíkt á safnið. En það var úr lokaðið einhvern tíma, væntanlega. Já, þetta var náttúrulega hitt á þetta tímabila sem að var eiginlega kortið er næstu því lokað, sko, en við þurftum svona kannski passa upp á að hérna, stjórna trafíkinu. En sem sagt, á morgun, milli 2 og 5. Ammælis upp á, heilsa upp á ammælisbarnið, allir velkomnir. Og bara takk fyrir að segja okkur frá samgöngum minjasafninu á Ystafelli og til hamingju með ammæli. Takk.